Tsoom phooj tsoom ywg, hnub no peb tuaj hlais zaub nyuj, hnov tias muaj ib tug nyuam twm tuaj da peb cov zaub nyuj. Hnub no peb tuaj ywg zaub nyuj, tuaj da peb cov dej no peb yuav muab ntes na, seb twg tus nyuam twm. Koj yog leej twg tus nyuam twm, cas koj lam tuaj da peb cov dej zaub nyuj los? Los, seb leej twg tus nyuam twm lawm, tuaj da peb cov zaub nyuj los av qias neeg tag li. Coj mus tsev lawm, peb muab ntes tau na tus nyuam twm na. Nyuam twm, plis sawv koj plis. Leej twg pab twm? Ib co khiav tas ho tshuav ib tug poob zoo rau ntawm no na. Av muab nws nyas nws mus tsis tau qhov twg, nws zaum tib pob no xwb na. Txhob nti na li, txhob nti thiab thaij pom no koj nti. Koj yog leej twg tus nyuam twm? Ha, koj npe hu cas me nyuam twm? Xoom xais ces koj ho tuaj poob zoo ntawm peb thaj teb na. Koj cov khub khiav lub twg tau lawm? Tsis paub. Li ntawd na.